Yes, 1, 2. Habari yachuwa adatita kukafuma mtelele wa Yesu Kristo chieli pempambuye kuti awalandire apitilize kukhala nawo mwamba pamodzi iwoyera wonse koma ndi chikupiriro komanso chiyembekezo cha moyo wosatha chieli tiziwathandiza abale athuwa ndi mapemphero anu komanso tisamayiwale kumazipempherera ife
pembeni kwa Mulungu wathu. Ife tonse amene tikulira tikumbukire tidzakhala nawonso abale athuwa, pamodzi nawo tidzakumana ndi Ambuye Yesu pamene Iye amene ali moyo wathu adzaoneke ali mu ulemerero. Ambuye Yesu Khristu, pokhala masiku atatu m'manda muja mudayeretsa manda awonse okukhulupirirani. Ngakhale kuti abale athu adawayika m'mandawa, mudapanga manda kuti akhale chizindikiro cha chiyembekezo chomwe ndi lonjezo la kuuka kwa akufa. Kupemphani ndi chikhulupiriro kuti abale athuwa azigona m'mandawa ndi mtendere mpaka mudzawaukitse kwa akufa. Mudzawaukitse kwa akufa mu ulemerero, pakuti inu ndinu kuwala komanso moyo. Adzakuoneni maso ndi maso mkubwera kwanu, ndipo adzaone kuwala kwa nkhope yanu ndi kudziwa ulemerero wa Mulungu amene ali ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Oh
pamwambo woyala nkhata. Pano nditana mayi Lere Chilima azati yalire nkhata. Akulu ena tonse tutakukhalapo pansi. Prince tusinka samwamba, tiye kumwamba, Ose santantawo, tiye kumwamba, utapesa mutanda, tiye kumwamba, yongani chifundo, tiye kumwamba. Simu wanga kumwamba, tiye kumwamba, uliji wosilo, tiye kumwamba, ulosele kumwamba, tiye kumwamba, masisimo ako, tiye kumwamba, Singa Kristo, ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Singa Kristo, ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Tanda utapepuka, tiye kumwamba, umemuli nawo, tiye kumwamba, ukazi wa musika, tiye kumwamba, zaku paradiso, tiye kumwamba. Wenyama yamasengongoni inkosi yamakomani pai. Chito sonse zamweno, tiye kumwamba, sasinyo za antu, tiye kumwamba, simindi maripiro, tiye kumwamba, tiye kumwamba. Singa Kristo, ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Singa Kristo, ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Matawino ditana Mr. and Mrs. Dini Manso Salamura. Mr. and Mrs. Dini MPS Salamura. Maganizo awino, tiye kumwamba, imafuno omwe, tiye kumwamba, apesa maripiro, tiye kumwamba, kajinjito somwe, tiye kumwamba. Singa Kristo, ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Singa Kristo, ndiwe mulendo, tiye kumwamba. Matawino ditana Mr. Pasuse. Butola lelo, tiye kumwamba. Singa zimu wanga, tiye
Kristo, singa Kristo ndiwe mulendo, ndiye kumwamba. Ukafika kumwamba, tiye kumwamba, alipesa uto, tiye kumwamba, nitibola kulondwa, tiye kumwamba, ovanda matelo, tiye kumwamba. Simu wanga kumwamba, tiye kumwamba, ulibe unyolo, tiye kumwamba, ulibe toto chima, tiye kumwamba, ulibe manyembo, tiye kumwamba. Mrs. M. Makadali. Amaya tunjiye, amaya goma, mutilonda londa, masiku wose, sanati usiku, sadiri wala, akibembelela, wambuye Yesu. Titana Miss G. Banda. Miss G. Banda. Aupesa, Chimima, Sobana, aupesa moyo, Amayenda, kufuna kulitanda wa Yesu, Sobana, aupesa moyo, Chimima, Sobana, aupesa moyo. Amenye akwemerera mayikosi ose. Akotate mani kujinyegera, akalaba fupi kumbilingiza, alitipa budi za mwana wame, sakisawa ife sangadimane, aupesa achilima, Sobano aupesa moyo. Maseko Nguni Heritage. Aupesa, Sobano aupesa moyo,
andi Honorable Kambala amene akuyimirira chipani cha UTM. Mwalira kumwamba na ulemu ukulu ikafuna ife ufika ngomwe kitiwe kukala uyela ndima ubesa chilima somalo ubesa moyo amaenda kufuna kulitanda wa Yesu sobano aubesa moyo. Titana organizing chairperson EP Professor Kangombe. Organizing chairperson EP Professor Kangombe. Kumambanti kwa bwino kulibeza futa lungu yemwe alipo ofisa balasa sikula chula bwino lilipa mulungu ndife alenda bano kumambanti kwatu Ma EP Ose. Ma EP Ose. Mungu yeye atatu pompoti taona ndipo chimwemwe chatu chosamalizika sikuna tuna bwino lili kwa mulungu ndife alenda pano kumwamba ndikwatu sikuna tuna bwino lili kwa mulungu ndife alenda pano kumwamba ndikwatu sikuna tuna bwino lili kwa mulungu ndife alenda pano kumwamba ndikwatu. Yesu ndi Maria titayanja naso Angela ndi woyela titakondwa nawo sikole tuna bwino lili kwa mulungu ndife alenda pano kumwamba ndikwatu sikole tuna bwino lili kwa mulungu ndife alenda pano kumwamba ndikwatu. Party representatives. Party representatives. Asibano tivela maua mulungu kumwambaza kumvela ziziwika nditu sikole tula bwino lili kwa mulungu ndife alenda pano Dr. Dariso Kabambe, Honorable Eni Kambala, and Honorable Masangwi. Sikole tula bwino lili kwa mulungu ndife alenda pano kumwamba ndikwatu sikole tula bwino lili kwa mulungu ndife alenda pano kumwamba ndikwatu. Patalino, Chapimpa Ansembeatu, Nausu, Atiadine Kata. Sopano tisilila za chipulumutso tikafika kumwamba titakala naye.
lili kwa Mulungu, ndife alendo pano kumwamba ndi kwathu. Dziko lathu labwino lili kwa Mulungu, ndife alendo pano kumwamba ndi kwathu. Panthawi ino tipempha ena tonse kuti tikayike nkhata pamanja a azibale athu, koma akwaya akhala akuimba nyimbo. Kumwamba ndi wabwino, Pamene tamaliza kuyala nkhata, panthawi ino tipempha amboni kuti atiyimbire nyimbo imodzi. Inclusive I was going 5. Whatever our Vice President here announced. Munga watonsetu kutewa kuti pieni anali mmodzi mwa maimfa. Komanso pieni anali mmodzi amene amakonda kungoma kwambiri. Ndipo pieni amene anabweretsa mwana kuti hawu pangoni.
Mabosana